Assalamualaikum dan selamat datang ke YouTube channel Preppers Akhir Zaman yang membicarakan tentang prepping dan eskatologi atau ilmu akhir zaman, khususnya yang disampaikan oleh Syekh Imran Hussein. Bapa Ibu, tuan-tuan dan puan-puan, pada blog kali ini saya akan cuba menjelaskan tentang pentingnya emas dan perak sebagai bekal menghadapi fitnah dan bencana akhir zaman, khususnya bagi mereka yang masih baru. Sebenarnya vlog ini bukan tentang investasi atau pelaburan emas, bukan manipulasi emas, saham emas, bisnes emas, trading emas atau cara menjadi kaya dengan emas dan perak. Klik timestamp di bawah jika anda ingin menonton topik-topik tertentu. Silakan like, komen dan subscribe. Kita mulakan. Bismillah. Mengapa emas, mengapa perak, mengapa sekarang? Kerana semua wang, harta dan aset kita dinilai dalam mata wang fiat. Saya akan menjelaskan arti fiat di topik berikutnya. Wang tabungan kita di bank, saham, bond, trust fund, mutual fund, insurans dan lain-lain. Semuanya didasarkan pada sistem fiat. Tapi jika sistem fiat bermasalah, maka semua aset-aset kita bermasalah dan jatuh nilainya. Di sini anda bisa melihat daya beli US dollar yang terus menurun sejak berdirinya The Federal Reserve, iaitu Bank Sentral Amerika pada tahun 1913 gara-gara inflasi. Saya akan menjelaskan tentang inflasi di topik berikutnya. Satu hal yang menjadikan emas dan perak penting adalah kerana nilainya yang tidak bergantung dengan apapun, baik negara, bank, agama, pemerintah, presiden, parti politik, waktu dan tempat. Bahkan emas dan perak sangat efektif melawan inflasi dan hyperinflasi, tidak seperti mata wang kertas. Situasi hari ini mungkin hampir sama dengan apa yang terjadi dulu di Bretton Woods 1944 dan petrodolar 1974 yang menjadi tulang belakang sistem kewangan dunia. Sekarang adalah peralihan kuasa dari Pax Americana kepada Pax Judaica, di mana Israel akan menggantikan Amerika sebagai superpower dunia. Dan hal ini sedang dibahas oleh Syekh Imran Hussein tentang hadis segunung emas Sungai Euphrat atau Sungai Euphrates, iaitu tentang sistem kewangan petrodolar. Ini akan terjadi dengan dua peristiwa, iaitu yang pertama perang nuklear akhir zaman, iaitu Malhamah Al-Kubra atau Armageddon. Yang kedua, krisis ekonomi dan reset mata wang kepada CBDC atau Central Bank Digital Currency yang dikendalikan sepenuhnya oleh Bank Sentral. Saya akan menjelaskan apa itu CBDC di topik berikutnya. Penjelasan paling mudah, paling simple adalah ini adalah wang dan ini pula adalah mata wang. This is money, this is currency. 1 ounce emas bisa ditukar dengan 20 US dollar sebelum the Great Depression tahun 1930-an.
dan 35 US dollar setelah Gold Reserve Act dilaksanakan pada 1934. Artinya kita bisa ke bank, kita kasih dolar dan dapat emas. Ini sangat jelas membuktikan bahawa emas dan wang kertas berbeza. Ini wang dan ini pula mata wang. Money, currency. Kerana jika keduanya sama, mengapa harus ditukar? Jadi tidak perlu anda terlalu memikirkan nilai emas dan perak yang anda miliki dalam rupiah, US dollar, ringgit, euro atau mata wang fiat lainnya. Anda juga tidak perlu terlalu khawatir jika harga emas dan perak turun. Kerana itu bukan nilai sebenar emas dan perak, hasil dari manipulasi dan penipuan Bank Sentral, LBMA dan COMEX yang sudah terjadi cukup lama. Bahkan kita harus memanfaatkan harga emas dan perak yang masih murah, yang masih rendah untuk membeli sebanyak-banyaknya. Nanti kita lihat berapa nilai sebenar emas dan perak ketika terjadinya reset mata wang gara-gara hyperinflasi seperti di Republik Weimar Jerman, Zimbabwe dan Venezuela. Kenaikan harga emas dan perak menunjukkan dan membuktikan sistem mata wang fiat yang gagal. Sebenarnya ini adalah singkatan dari ceramah Syekh Imran Hussein tentang definisi atau makna wang dalam Islam, iaitu hadis tentang emas, perak, gandum, garam, barli dan kurma. Jika anda ingin tahu lebih lanjut, silakan cari videonya di YouTube atau dapatkan buku-buku beliau. Wang dalam Islam adalah emas, perak dan bahan makanan mentah. Dan makanan ini harus banyak tersedia di pasaran dan punya umur simpan yang lama. Artinya tidak cepat rosak. Apa yang sama dari 6 barang ini adalah semuanya pernah digunakan sebagai wang jika tidak ada koin, dinar dan dirham. 6 barang ini juga memiliki nilai intrinsic value. Artinya nilainya ada dalam barang itu sendiri. Tapi apakah nilai intrinsik mata wang kertas? Ya, tentu saja cuma kertas. Dan menurut Syekh Imran Hussein, selain daripada garam, barli, gandum, kurma, contoh dari hadis, gula dan beras juga bisa digunakan sebagai wang. Namun, haiwan tidak bisa digunakan sebagai wang kerana haiwan bisa jatuh sakit dan mati. Dan satu hal yang harus kita tahu secara umumnya, ada 3 fungsi wang, iaitu medium pertukaran atau medium of exchange, penyimpan nilai, store of value, yang ketiga penunjuk nilai atau unit of account. Mata wang yang tidak memiliki nilai intrinsik dan tidak didukung oleh apapun seperti emas atau komoditi lainnya kecuali paksaan dari pemerintah dan bank sentral. Misalnya RM10 ini meskipun tercetak angka atau nombor RM10, tapi nilai sebenarnya hanyalah kertas. Sama seperti kertas-kertas yang lain. Apakah yang memberikan nilai fiat? Yang pertama, militeri dan badan intelijen akan memaksa masyarakat menggunakan mata wang fiat. Yang kedua,
Yang kedua, keyakinan masyarakat terhadap pemerintah, bank sentral dan sistem kewangan. Yang ketiga, permintaan dan penawaran. Semua 15,000 macam mata wang fiat yang pernah ada, yang pernah wujud sepanjang sejarah, jatuh nilainya menjadi kosong. Apa saja yang cuba mengganggu, mengancam status US dollar sebagai mata wang utama dunia atau world reserve currency tentu saja akan menerima akibatnya seperti yang terjadi pada Saddam Hussein, Muammar Gaddafi, Venezuela, China dan Rusia. Sebelum kita bahas tentang emas dan perak apa yang harus anda beli, saya ingin menjelaskan emas dan perak dalam bentuk apapun masih punya nilai, masih ada harganya. Contohnya emas perhiasan atau barang kemas yang sudah rusak, patah atau pecah, itu masih punya harga, masih punya nilainya. Emas dan perak dari CPU komputer atau peralatan elektrik dan elektronik lama yang sudah rosak atau tidak digunakan, itu bisa kita kikis, kita parut atau kita kerik untuk mendapatkan serpihan atau pecahan kecil. Kabel emas, kabel perak, silver 925 iaitu sterling silver dari alat-alat makan seperti sudu, garpu, sendok, chopstick, talam, dulang, piala. Dan poin penting kedua adalah kita tidak seharusnya terlalu memikirkan harga emas dan perak dalam nilai mata wang fiat. Kerana emas dan perak adalah wang, sedangkan wang kertas hanyalah kertas tanpa nilai intrinsik. Cara mudah untuk beli emas dan perak adalah beli emas dapat emas, beli perak dapat perak. Maksud saya artinya beli emas dan perak fizikal saja. Bayar duit dapat emas, bayar duit dapat perak. Kecuali jika kita beli online, tentu saja kita harus tunggu. Dan bukannya saham emas, bukan ETF, GLD, gold miners, gold futures, account bank paper gold. Bayar sekarang, tunggu lagi 6 bulan. Bayar sekarang, tunggu lagi 1 tahun. Atau lebih sadis, lebih menyedihkan, bayar duit tapi cuma dapat janji manis, janji palsu. PHP. Bukan seperti itu. Pastikan anda beli emas, dapat emas, beli perak, dapat perak. Anda bisa beli di kedai, di toko, ketemu langsung pembeli dan penjual face to face atau beli online. Jika anda beli secara online, anda harus log untuk mengunci harga logam yang dipilih dengan menghubungi penjual. Biasanya cukup dengan hanya mengirim pesan mesej kepada penjual. Kita harus log kerana log itulah sebagai tanda anda setuju untuk membeli logam tersebut dengan harga yang tertera, dan kemudian pembayaran dilakukan dalam waktu terdekat sesuai perjanjian pembeli dan penjual. Anda juga bisa masuk ke grup WhatsApp, grup Telegram, grup Facebook yang menjual emas dan perak. Tapi selidik dulu siapa penjualnya, logam apa yang tersedia, apa barang-barangnya. Lihat dulu harganya bagaimana, apakah terlalu mahal. Dan juga testimoni dari pembeli sebelumnya, cara bayaran dan lain-lain. Tentang harga emas dan perak, harga international yang dinyatakan adalah harga spot, iaitu harga terkini dalam USD untuk 1 ounce logam murni yang bisa kita dapatkan dari internet, di TV atau biasanya kita pakai apps. Harga spot adalah harga terkini real time logam yang belum dicampur dengan
biaya cetak, biaya pengangkutan, keuntungan dealer dan lain-lain yang disebut sebagai premium. Jadi harga logam yang kita beli biasanya sedikit lebih tinggi dari harga spot telah ditambahkan dengan kos premium. Dan biasanya ada dua harga iaitu bid price dan ask price. Harga beli dan harga jual. Contohnya seperti apps ini, Kitco. Sebenarnya masih banyak apps lain yang bisa anda download, yang bisa anda pakai. Dan dari sedikit pengalaman saya beli emas dan perak dari penjual-penjual lokal, biasanya urusan jual beli cukup mudah, hampir sama seperti barang-barang lain. Harga spot dapat kita jadikan sebagai panduan. Jangan kita rugi bayar terlalu mahal. Dan kita berhati-hati jika ada orang yang menjual logam di bawah harga spot. Sekali lagi ingin saya menjelaskan bahawa harga emas dan perak yang kita perhatikan, yang kita dapat daripada internet, daripada TV, daripada apps, itu bukanlah nilainya yang sebenar kerana manipulasi harga yang sudah terjadi cukup lama. Harga spot dalam USD juga mungkin mengelirukan kita kerana belum diambil kira faktor nilai tukar mata wang atau currency exchange rate. Harga emas mungkin turun dalam USD, dalam US dollar, tapi naik dalam rupiah atau ringgit kerana nilai mata wang kita yang merosot. Cara paling mudah dan aman, pilih emas dan perak yang terkenal, yang banyak tersedia di tempat anda, di daerah anda, dan beli langsung di kedainya, di tokonya. Contohnya seperti Logam Mulia, Antam, Public Gold dan Newbank. Biasanya saya pilih emas 4x9, 9999, dan perak 3x9, 999. Meskipun ada yang mengatakan emas 4x9 tidak sesuai dijadikan koin kerana terlalu lembut dan cepat rosak. Ada yang mengatakan di zaman dulu tak ada emas murni 3x9 atau 4x9 kerana teknologi masih belum cukup canggih. Anda bisa pilih koin bulat atau bar batangan petak. Menurut saya hampir sama, meskipun ada yang mengatakan koin lebih mahal. Kemasan atau packaging seperti kapsul dan sijil sertifikat dapat membantu menghindari logam perak dari menjadi kuning dan munculnya bintik-bintik putih seperti susu. Meskipun saya berpendapat itu bukanlah masalah besar kerana tidak mengurangi berat perak. Logam dengan cetakan atau ukiran haiwan dan manusia, biasanya kepala manusia, juga harus dihindari kecuali anda tidak punya pilihan lain. Tapi biasanya koin 1 ounce luar negara hampir semuanya ada gambar orang, ada gambar haiwan. Jadi terserah anda, mungkin lebih baik beli dirham. Dan tentu saja cari yang harganya lebih murah. Misalnya seperti ini. Yang ini lebih murah dari yang ini. Meskipun berat sama 1 gram, kemudian sama 4x9,
Tapi lebih baik, saya fikir lebih baik pilih yang lebih murah. Mungkin saja kemasan yang seperti ini kelihatan lebih cantik, lebih menarik. Tapi apa yang penting adalah isinya atau kandungan emasnya. Jangan beli emas atau perak yang terlalu besar, terlalu berat, kerana dikhawatiri susah untuk digunakan nanti, susah untuk kita jual. Kecuali anda punya rencana atau strategi tertentu. Misalnya anda beli emas seberat 100 gram dengan harapan nanti dapat ditukarkan dengan sebuah rumah setelah terjadinya krisis ekonomi atau reset mata wang. Mungkin anda beli bar atau batangan perak yang besar seperti 1000 ounce kerana ingin dijadikan koin-koin dirham. Anda ingin mencetak sendiri koin-koin dirham. Butiran perak atau silver granules mungkin juga bagus, tapi keasliannya mungkin dipersoalkan. Contohnya seperti ini. Saya akan menunjukkan beberapa contoh emas dan perak yang saya miliki, yang saya ada. Contohnya setengah gram antam 4x9, setengah gram kukabura, Australian kukabura 4x9, setengah gram Australian kangaroo 4x9, sekarang saya tunjukkan contoh 1 gram semuanya 4x9, 9999. Valkambi Swiss Valkambi Switzerland, desain yang berbeza. Amethyst gold, IGR, mungkin dari Turki, saya kurang pasti. Public gold, salah satu desainnya. Tome, desain KLCC Twin Tower. Ada 3 desain Etihad Gold Dubai.
Habib kedai emas di Malaysia. Palm Switzerland. Perth Mint Australia. Yang terakhir 1 gram pokong kedai emas di Malaysia. Sekarang saya akan tunjukkan contoh 1 dinar. Ini diproduksikan oleh Public Gold. 1 dinar 4.25 gram 4 kali 9. Ini pula 1 dinar IGR 4.25 gram 4 kali 9. Uh, 10 gram. Sekarang saya akan tunjukkan 1 dirham 2.975 3 kali 9. Islamic Mint Nusantara. Dirham Muslim. Kalau tak salah saya namanya dirham Muslim. KGT Kelantan. Sebuah negeri di Malaysia. Nah, sekarang saya akan tunjuk beberapa contoh dari new bag. Berat masih sama 2.975, kemurnian sama 3 kali 9. Biasanya desain new bag seperti ini. Ada logamnya, ada kapsulnya, ada sedikit desain dan sertifikatnya. Masjid Al-Aqsa. Kaabah. Yang terakhir dari new bag, Masjid Agung Demak, Indonesia.
Ini pula 2 dirham. Kalau tak salah saya dari Brunei. Lima dirham dari Newback. $10 dari Newback juga. Ni design Istana Melaka. Saya akan tunjukkan beberapa contoh 1 ounce. Saya fikir mungkin semuanya dari luar negeri. Australian Koala 2013. Belakang gambar nenek. Australian Kookaburra 2017. Australian Kookaburra 2012. Australian Kangaroo 2021. Panda China 2013. Britania 2021. Uncle Sam, American Silver Eagle 2017. Yang terakhir, coin 1 ounce. Silver Shield. Mungkin ada yang tahu Silver Shield yang diproduksikan oleh Chris Dwayne. Ada juga 1 ounce yang berbentuk batangan seperti ini. Yang saya tunjukkan tadi 1 ounce semuanya 3x9. Tapi ada juga beberapa koin 1 ounce 4x9, 9999 seperti ini. Atau seperti ini, Canadian Maple Leaf
perak 1 ounce dan 10 dirham beratnya hampir sama, tapi biasanya 1 ounce lebih murah dari 10 dirham. Cuma masalah 1 ounce dari luar negara hampir semuanya ada cetakan atau ukiran haiwan dan manusia seperti yang saya tunjukkan tadi. Biasanya di logam, emas atau perak ada cetakan brandingnya, purity, kemuniannya, berat, logam dari logam apa, dan terkadang ada juga yang mencetak nombor siri. Contohnya seperti ini yang paling bawah, nombor sirinya. Meskipun emas warnanya kuning dan mudah untuk kita kenal, tapi lebih bagus kita beli logam yang dinyatakan dari jenis apa. Maksud saya ada cetakan logamnya di atas logamnya. Kerana perak, rhodium, platinum dan palladium kelihatan hampir sama. Jika anda ada pilihan, jangan beli logam dengan cetakan nombor siri untuk menghindar transaksi kita diketahui orang lain. Sebelum saya lupa, barang kemas atau emas piasan juga bisa dibeli sebagai persiapan. Tapi biasanya barang kemas biasanya lebih mahal kerana ada batu permata dan kita harus bayar upah pertukangan. Namun barang kemas punya kelebihan yang tersendiri. Misalnya barang kemas kita bisa pakai, berkemungkinan tidak dirampas atau disita oleh pemerintah, dan kita bisa bawa masuk ke pesawat tanpa masalah. Dan satu hal terakhir yang sangat penting, jangan guna semua duit kita untuk beli emas dan perak, kerana itu adalah strategi yang salah, kerana kita masih perlukan wang kertas untuk berbelanja sehari-hari. Bisa jadi kita masih terpaksa pakai mata wang fiat seperti mata wang kertas atau CBDC kerana tidak ada pilihan lain. Tapi kita gunakan dengan seminimal yang mungkin dan tukar tabungan anda kepada emas dan perak. Hal terpenting ketika membeli emas adalah pastikan anda kenal siapa penjualnya. Jika penjualnya jujur, kita tidak perlu susah-susah untuk cari tahu apakah logamnya asli, original atau tidak. Kita juga tidak perlu beli alat test yang mahal, tak perlu test pakai asid, pakai magnet atau segala macam cara untuk menentukan keaslian emas dan perak. Kesimpulannya, saya sarankan anda beli emas 4x9, 0.5 gram, 1 gram, 10 gram dan 1 dinar. Sedangkan perak 3x9, 1 dirham, 2 dirham, 5 dirham, 10 dirham dan 1 ounce. 1 ounce sebenarnya adalah 1 troy ounce. Tapi biasanya disebut 1 ounce. Tapi sebenarnya beratnya adalah 1 troy ounce. Kerana berat 1 ounce dan 1 troy ounce berbeza. Pilih yang banyak tersedia, yang terkenal di tempat atau di daerah anda dan dari penjual yang terpercaya.
Kalau masih belum pernah beli emas dan perak, anda cuba beli 1 dirham dulu sebagai permulaan. Harap selalu berhati-hati dalam jual beli emas dan perak, terutamanya jika anda masih baru. Saya perhatikan rata-rata di YouTube mengatakan haram jual beli emas secara online. Saya fikir hukumnya mungkin sama untuk perak meskipun perak kurang dibahas. Dari apa yang saya faham, alasan yang digunakan adalah emas dan perak adalah barang ribawi menurut hadis yang terkenal tentang 6 barang ribawi iaitu emas, perak, gandum, garam, barli dan kurma. Jual beli harus sama berat, jenis dan dilakukan secara tunai. Tapi ada 2 hal yang saya kurang faham, mengapa kita mahu beli emas dengan emas. Misalnya kita ada 1 gram emas cap ayam, tapi kita mau beli emas 1 gram cap ikan menggunakan 1 gram emas cap ayam. Saya kurang faham. Dan dikatakan haram hukumnya beli emas online, tapi kita beli emas dengan menggunakan mata wang fiat dengan duit kertas, dengan transfer online. Maksud saya tak beli emas dengan emas. Jika beli emas online dengan mata wang fiat itu hukumnya haram, maka kita juga tak bisa beli garam dan kurma secara online dengan mata wang fiat kerana garam dan kurma juga termasuk barang ribawi. Kedua, tentang istilah tunai. Apa yang saya faham, tunai artinya bukan hutang. Tapi jika kita perhatikan pembahasan di YouTube, rata-rata mengatakan jual beli emas harus ketemu langsung pembeli penjual, face to face. Tapi bagaimana dengan negara yang tidak memiliki lombong atau tambang emas dan perak? Apakah kita harus terbang keluar negara untuk beli emas dan perak kerana beli secara online tidak diperbolehkan? Jadi menurut pendapat saya, beli emas dan perak secara online hukumnya harus dengan syarat emas harus ada, artinya ready stock. Kita bayar tunai dengan mata wang fiat, bukan hutang, dan harus ada persetujuan pembeli dan penjual. Ada emas, ada duit, ada persetujuan. Dan saya berpendapat hadis 6 barang ribawi bukan bermaksud jual beli tapi pertukaran 6 jenis barang ribawi. Seperti yang dibahas oleh Syekh Imran Hussein, pertukaran 6 jenis barang ribawi ini harus sama berat, jenis dan dilakukan tunai kerana semua 6 barang ini digunakan sebagai wang. Jika tidak ada atau kekurangan koin emas dan perak, kurma juga pernah digunakan sebagai wang di Madinah. Jadi Nabi SAW melarang pertukaran kurma yang tidak sama jenis oleh Bilal radhiyallahu anhu kerana itu bisa saja membuka pintu riba. Artinya nilai dan integritas wang harus dijaga dan dipertahankan. Mungkin saja penjelasan saya salah, jadi anda harus fikir dan tentukan sendiri mana yang terbaik untuk anda. Saya fikir topik ini cukup kontroversial dan saya sendiri masih kurang faham sepenuhnya. Tapi saya akan cuba menjelaskan dari sudut pandang yang berbeza. Sebelum itu, kita lihat beberapa standard emas dan beberapa standard dinar dan dirham yang ada di sekitar Nusantara.
Saya tahu, saya sedar tentang perselisihan faham antara WIM dan IMN sekitar mungkin 5-10 tahun yang lalu. Standard World Islamic Mean WIM 1 dinar sama dengan 4.25 gram 917 dan 1 dirham sama dengan 2.975 gram 999, 3 kali 9. Sedangkan menurut Islamic Mean Nusantara IMN 1 dinar sama dengan 4.44 gram 9999, 4 kali 9, dan 1 dirham sama dengan 3.11 gram 999, 3 kali 9. Menurut pendapat saya, perbezaan berat dan kemurnian dinar dan dirham itu bukanlah masalah yang besar. Jadi saya fikir kita tak perlu gaduh, bertengkar, berentam tentang permasalahan ini. Biarkan masyarakat yang memilih, dan pada pendapat saya anda seharusnya beli dinar dan dirham yang terkenal, yang popular, yang banyak tersedia di daerah atau di negara anda. Dan sebenarnya anda tidak harus beli emas dengan standard dinar atau perak dengan standard dirham. Anda bisa beli 1 gram emas atau 1 ounce perak, tak ada masalah. Dan bisa jadi ketika terjadinya krisis ekonomi dan reset mata wang, emas dan perak harus dipotong menjadi serpihan atau bongkah-bongkah kecil sebelum bisa digunakan. Apa yang bisa saya katakan secara umum adalah diam-diam, jangan kepo-kepo, jangan simpan dalam rumah, jangan simpan dalam rumah, dan jangan simpan di bank. Dan berfikirlah dengan cerdas dan kreatif. Jika anda mendengar penjelasan Syekh Imran Hussein tentang surah Al-Kahf, dalam surah Al-Kahf ada 4 kisah, pemuda dan gua, Zulkarnain, 2 lelaki dan kebun, dan pertembungan Nabi Musa dan Nabi Khidir alaihissalam di Majma'ul Bahrain, iaitu 2 lautan ilmu, iaitu ilmu luaran yang kita cari dan ilmu dalaman yang dianugerahi Allah Subhanahu Wa Taala. Jika anda berminat ingin tahu lebih lanjut, silakan cek ceramah-ceramah Syekh Imran Hussein. Sedangkan kisah pertemuan Nabi Musa dan Nabi Khidir alaihissalam ada 3, iaitu raja dan perahu, budak lelaki yang dibunuh, dan dinding rumah anak yatim. Dalam kisah dinding rumah anak yatim, Nabi Khidir dan Nabi Musa alaihissalam membina semula dinding yang telah rusak kerana di bawahnya ada harta untuk anak yatim yang ditinggalkan oleh bapa mereka. Jadi dalam kisah ini, Syekh Imran Hussein berpendapat cara untuk menyimpan emas dan perak adalah dengan menanam dalam tanah dan dibuat semacam binaan di atasnya. Jadi jika anda ingin tanam dalam tanah, pastikan anda tanam di atas tanah anda sendiri. Jangan tanam di tempat orang, dalam hutan, di kubur, di pulau atau di tempat yang aneh-aneh. Dan jika anda ingin simpan di safe deposit box, maka pilih yang bukan dari bank kerana ada risiko rampasan atau penyitaan dari pemerintah. Jadi anda ingat ya, beli diam-diam, jangan cerita
kepada siapa pun demi keselamatan anda dan keluarga. Secara umumnya kita akan menggunakan emas dan perak setelah terjadinya krisis ekonomi dan riset mata wang global. Saya tidak membahas tentang cara trading emas atau mendapatkan untung dengan emas. Namun kegunaan lain masih dimungkinkan, misalnya untuk akad nikah atau mungkin jual beli skala kecil yang dilakukan dengan berhati-hati dan diam-diam. Untuk menjawab isu tentang harga barangan dan services atau jasa setelah terjadinya riset, maksud saya misalnya berapa harga 1 kilo beras kalau kita pakai dirham. Saya fikir tak ada siapa pun yang tahu jawapannya kerana pasaran atau market yang akan menentukannya tergantung permintaan dan penawaran, supply and demand. Jadi sebenarnya yang cuba kita lakukan dengan menyimpan emas dan perak adalah untuk melindungi daya beli, kita lari dari inflasi, bahkan hyperinflasi, dan menghindari kegagalan sistem perbankan. Kerana jika bank bermasalah, ATM tak bisa keluar duit, nilai wang kita berkurang dan bisa jadi wang di bank digunakan untuk bail-in menyelamatkan bank-bank yang bermasalah. Okey, cara guna emas dan perak secara umumnya. Untuk perak digunakan untuk jual beli barang keperluan sehari-hari dan transaksi kecil. Jadi kita harus ada pecahan perak yang kecil seperti 1 dirham atau mungkin lebih kecil lagi seperti nisfu danik atau butiran kecil seperti yang saya tunjukkan sebelumnya. Emas digunakan untuk memelihara harta dan kekayaan kita, iaitu sebagai tabungan untuk transaksi dengan nilai yang besar, untuk investasi atau pelaburan setelah terjadinya riset mata wang dengan mencari peluang dan kesempatan yang sesuai dengan kita, untuk pindah atau hijrah ke negara lain kerana emas padat dan kecil jadi mudah untuk dibawa ke mana pun. Tukar kepada mata wang fiat atau CBDC untuk menyelesaikan transaksi dengan fiat, misalnya untuk membayar pajak atau cukai, urusan rasmi pemerintah yang tidak menerima bayaran emas dan perak. Bila perlu, tukar sedikit demi sedikit dan gunakan. Bila perlu lagi, tukar lagi dan gunakan. Sedikit demi sedikit tukar emas dan perak kepada mata wang fiat hanya ketika diperlukan. Jangan tukar terlalu banyak kepada mata wang fiat kerana nilainya nilainya berkurang gara-gara inflasi dan hyperinflasi. Saya fikir tak ada siapa pun yang benar-benar tahu. Jawapan yang biasa kita dapat adalah 5-10% dari keseluruhan harta kekayaan kita. Namun saya tidak setuju kerana 5-10% itu terlalu sedikit. Meskipun itulah jawapan dari penasihat atau pakar kewangan. Jadi menurut pendapat saya, jika anda masih ada hutang, pastikan anda memiliki emas dan perak yang cukup untuk melunaskan kesemua hutang-hutang anda. Satu lagi, apapun wang atau tabungan yang anda tidak mahu hilang gara-gara hyperinflasi atau hilang menjadi CBDC, maka anda
anda tukarkan kepada emas dan perak? Berapakah rasio atau nisbah emas dan perak? Ini juga pertanyaan yang sangat subjektif. Jadi saya fikir kita bisa mulain dengan 50-50. Tergantung pada strategi dan situasi tertentu, mungkin anda memerlukan lebih banyak emas dari perak. Misalnya jika anda masih mahu meneruskan kehidupan di kota, mungkin anda perlukan lebih banyak perak atau dirham dalam denominasi kecil seperti 1 dirham, 1 nisfu, 1 danik untuk membeli barangan keperluan sehari-hari kerana anda tidak punya tanah, tak ada kebun, tak ada haiwan ternakan. Maksud saya anda tidak bisa memproduksikan makanan sendiri. Jika anda ingin berhijrah ke tempat atau negara yang lain, tentu saja emas lebih mudah dibawa kerana lebih kecil dan padat. Jika anda ingin membangun rumah atau perusahaan setelah reset atau keruntuhan ekonomi dunia, jadi mungkin anda perlukan lebih banyak emas dari perak. Tapi kalau dana atau bajet anda terlalu sedikit, terlalu kecil, saya menyarankan anda fokus beli koin 1 dirham. Tak perlu beli emas, tak perlu yang lain. Contoh penyitaan emas dalam sejarah yang terkenal dan terpenting adalah yang terjadi di Amerika pada tahun 1933 oleh Presiden Roosevelt dengan Executive Order 6102. Rakyat Amerika harus menyerahkan emas dalam bentuk koin, bar, batangan dan sijil sertifikat atau dikenakan denda sampai $10,000 atau penjara 10 tahun atau kedua-duanya. Ini berakhir pada 1974 dengan satu lagi Executive Order 11825 oleh Presiden Gerald Ford. Apakah akan terjadi lagi penyitaan emas di masa depan? Saya fikir itu akan terjadi lagi. Apakah penjualan emas dan perak akan dilarang, disekat dan diharamkan oleh pemerintah? Ya, saya fikir itu juga akan terjadi dan sebenarnya ada berbagai cara yang bisa dilakukan oleh pemerintah. Contohnya seperti mengenakan denda, masuk penjara, cukai atau pajak emas dinaikkan. Transaksi CBDC untuk membeli emas tidak diperbolehkan. Propaganda pemerintah mengatakan emas tidak berharga dan mendatangkan masalah kepada ekonomi negara. Jadi tolong ingat, emas dan perak dibeli dan digunakan secara diam-diam dalam skala yang kecil. Legal tender adalah wang yang diakui sah di bawah undang-undang sesebuah daerah atau negeri atau negara yang digunakan dalam segala macam transaksi jual beli, pembayaran hutang, cukai atau pajak, denda dan lain-lain. Agensi atau institusi yang bertanggungjawab mengeluarkan wang yang sah biasanya adalah bank sentral seperti The Federal Reserve, Bank Indonesia dan Bank Negara Malaysia. El Salvador menjadi negara pertama di dunia yang menerima Bitcoin sebagai wang legal tender pada tahun 2021. Menurut Article of Agreement IMF, Artikel 4 Section 2B, Artikel 4 Section 2B, IMF mengharamkan
melarang penggunaan emas sebagai wang dari tahun 1978 kalau tak salah saya. Anda bisa download artikel perjanjian ini di website IMF dan lihat sendiri. Allah Subhanahu Wa Taala menghalalkan emas, tapi sebaliknya IMF mengharamkannya, dan itu tentu saja adalah syirik seperti yang sering dibahas oleh Syekh Imran Hussein. Artinya hampir semua negara di dunia mengamalkan syirik dan riba kerana menjadi anggota IMF. Mereka iaitu pemerintah dan bank sentral akan cuba melarang, mencegah, mengharamkan emas dan perak sebagai wang dengan 1001 macam alasan. Padahal sebenarnya itu semua adalah kerana perjanjian dengan Setan International Mafia Federation IMF. IMF mengharamkan emas, tapi anehnya IMF dan bank-bank sentral sendiri menyimpan emas sebagai aset. Tapi mengapa emas? Mengapa bukan logam-logam lain? Mengapa bukan berlian, diamond? Jawapan paling mudah dan singkat adalah emas dan perak ada di Al-Quran dan hadis. Digunakan sepanjang sejarah lebih dari 5 sampai 6,000 tahun yang lalu. Menjadi aset bank sentral, logam lain memiliki takat lebur yang terlalu tinggi, seperti platinum, palladium, rhodium. Logam lain memiliki radiasi yang bisa menyebabkan masalah kesihatan dan kanser seperti uranium, plutonium, thorium. Sulit ditemukan seperti berlian, diamond. Terlalu nipis seperti aluminium. Mudah berkarat dan rosak seperti besi, tembaga dan timah. Meskipun logam-logam lain seperti platinum, palladium dan rhodium juga dikategorikan sebagai precious metal, tapi ketiganya tidak pernah digunakan sebagai wang secara meluas. Emas dan perak adalah precious metal, artinya logam berharga, logam mulia, dan monetary metal, artinya logam yang digunakan sebagai wang. Penyitaan oleh pemerintah. Penyitaan atau rampasan paling terkenal dalam sejarah adalah pada 1933 di bawah Executive Order 6102 oleh Presiden Amerika Roosevelt. Awal tahun 2021, pejuang dinar dan dirham Bapa Zaim Saidi ditangkap gara-gara menggunakan dinar dan dirham sebagai wang legal tender. Pemerintah juga bisa menyita lumbung atau tambang emas dan perak. Jadi, pilih jika anda menyimpan di safe deposit box, pilih safe deposit box yang bukan milik bank untuk mencegah penyitaan atau rampasan. Manipulasi. Denda dan hukuman berat diperkenalkan oleh pemerintah. Cukai atau pajak emas dan perak dinaikkan oleh pemerintah. Emas dan perak dilarang dari menjadi wang legal tender yang sah sejalan dengan Article of Agreement IMF. Manipulasi harga emas dan perak oleh Bank Sentral, COMEX dan LBMA.
emas dan perak dituduh sebagai penyebab krisis ekonomi, jadi emas dan perak harus diharamkan. Pencurian. Jangan kepo-kepo, simpan di tempat yang aman dan kreatif. Jangan simpan dalam rumah, dan simpan di safe deposit box yang bukan kepunyaan bank untuk mencegah penyitaan oleh pemerintah. Penjelasan paling mudah GSR adalah berapa aunce perak yang diperlukan untuk beli 1 aunce emas. Dan dikatakan GSR yang normal adalah sekitar 15:1 berdasarkan sejarah menurut Bill Holter, dan dikatakan GSR yang keluar dari bumi adalah 9:1 menurut Mike Maloney. Dan dalam Islam kadar tukar dirham dan dinar adalah 10:1. Disebabkan GSR ini, ramai yang pilih untuk membeli perak berbanding dengan emas kerana dikatakan lebih menguntungkan. Dan ada yang all out beli perak. All out artinya semua wang yang ada buat beli perak, tak beli emas. Mungkin ramai yang kurang setuju dengan apa yang akan saya katakan. Menurut pendapat saya, jika anda punya wang, jika anda ada wang, jangan semuanya buat beli perak meskipun GSR-nya tinggi. Kita harus punya kedua-duanya kerana fungsi emas dan perak yang berbeza. Dan satu lagi fakta yang penting adalah ketika terjadinya reset mata wang tersebut akan direset dengan emas, bukannya perak. Tapi itu tidak bermaksud perak tidak punya nilai, kerana tentu saja nilai perak akan naik melonjak setelah terjadinya reset mata wang. Tapi nilai emas yang akan naik lebih tinggi kerana emas adalah logam utama, perak yang kedua. Jadi kita harus punya kedua-duanya sesuai menurut modal dan strategi masing-masing. Numismatik dalam konteks emas dan perak adalah koin yang antik, unik dan jarang ditemukan. Selain daripada isi logam itu sendiri, harga koin numismatik didasarkan pada faktor lain seperti keuntungan dealer dan premium koin numismatik yang menjadikannya mahal atau sangat mahal tak masuk akal. Ada yang mengatakan, contohnya di Amerika, kita harus beli koin numismatik pre-1933 atau sebelum tahun 1933 untuk mengelakkan emas kita daripada rampasan atau penyitaan. Namun saya tidak bersetuju dan tidak perlu kita cari dan beli logam numismatik yang sangat mahal, kerana jika pemerintah ingin merampas, mereka tetap akan merampas emas dan perak milik kita. Kerana pemerintahlah yang membuat, mengubah dan melaksanakan undang-undang. Gold standard secara singkat bermaksud sistem mata wang fiat yang didukung dengan emas dan bisa ditukar dengan emas. Backed by gold and redeemable in gold. Didukung dengan emas dan bisa tukar kepada emas. Kita bisa ke bank, kasih mata wang kertas dan dapat gold. Dahulu kala, pedagang kaya menyimpan koin emas mereka dengan tukang emas di London dan dikenakan bayaran kerana tukang emas mempunyai peti besi. Pedagang-pedagang ini diberikan resit atau promissory notes yang akhirnya menjadi bank notes atau mata wang kertas yang kita pakai hari ini. Stockholm
Banko Sweden mengeluarkan wang kertas pertama pada 1661 dan Bank of England pada 1695. Nisbah atau rasio emas dengan mata wang kertas tidak sama di setiap negara dan terkadang berubah-ubah, bertukar menurut situasi tertentu seperti perang dan krisis ekonomi. Misalnya, contohnya di Amerika sebelum The Great Depression, 1 ons emas sama dengan 20 US dollar. Dan pada 1934, 1 ons emas sama dengan 35 US dollar. Dan setelah Perang Dunia Kedua pada 1944 di persidangan Bretton Woods, US dollar dipilih menjadi mata wang utama dunia atau World Reserve Currency. Artinya semua mata wang dunia diikat dengan US dollar dan US dollar diikat dengan emas pada nilai 1 ons sama dengan 35 US dollar. Kemudian Uncle Sam mencetak terlalu banyak mata wang US dollar berbanding emas yang mereka miliki. Pada 1971, Presiden Amerika Nixon mengharamkan US dollar ditukar kepada emas kerana semakin lama emas simpanan Amerika semakin berkurang dan ini sangat berbahaya kepada sistem kewangan dunia. Jadi buat pertama kalinya semua mata wang di dunia menjadi mata wang fiat 100%, iaitu mata wang yang tidak didukung oleh apa pun kecuali paksaan dan janji manis dari pemerintah dan bank sentral. Pada 1974, US dollar diikat dengan minyak hasil perjanjian antara Raja Faisal, Henry Kissinger dan negara-negara OPEC. Maka lahirnya petrodollar. Pada 1978, akibat hancurnya Bretton Woods gara-gara Uncle Sam mencetak terlalu banyak US dollar, International Mafia Federation (IMF) mengharamkan emas digunakan sebagai wang oleh negara manapun. Dan sampai hari ini banyak sekali pembahasan mengatakan emas tidak layak digunakan sebagai wang. Bahkan mereka menuduh emaslah yang menyebabkan krisis ekonomi. Padahal semua ini terjadi hasil manipulasi pemerintah dan bank-bank sentral. Emas ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang digunakan sebagai wang selama 5-6 ribu tahun yang lalu pada akhirnya diharamkan sebagai wang. Gold standard membuka ruang atau peluang untuk mereka memanipulasikan sistem kewangan demi keuntungan mereka sendiri dan merugikan masyarakat biasa seperti kita dengan inflasi, hyperinflasi, pajak atau cukai yang tinggi dan kegawatan ekonomi yang disengajakan. Jadi tidak perlu kita kembali kepada gold standard, cukup pakai koin emas, pakai koin perak yang tidak perlu ditukar dengan mata wang, yang tidak perlu ditukar dengan mata wang kertas, digital, Bitcoin, CBDC, SDR atau standard apapun. Inflasi dikatakan kenaikan terus-menerus harga barangan dan services atau jasa. Tapi sebenarnya itu adalah efek atau simptom dari inflasi. Sebenarnya inflasi adalah yang pertama, peningkatan jumlah mata wang atau money supply yang beredar dalam perekonomian. Yang kedua, kecepatan transaksi atau money velocity. Seperti yang dinyatakan oleh ahli ekonomi terkenal Amerika dan penerima hadiah Nobel, Milton Friedman, inflasi disebabkan oleh terlalu banyak wang mengejar barang yang sedikit.
Dan tentu saja suplai mata wang diciptakan oleh bank swasta atau bank komersial ketika pinjaman dibuat. InsyaAllah saya akan membahas tentang teori bagaimana wang diciptakan di blok yang lain, tapi secara singkatnya, bank tidak meminjamkan wang, tapi sebenarnya bank menciptakan wang baru ketika pinjaman dibuat. Artinya setelah anda sign atau tanda tangan perjanjian dengan bank, abrakadabra, wang yang baru diciptakan. Hyperinflasi pula sama seperti inflasi, yang membezakannya hanyalah kecepatan. Jika tingkat atau kadar inflasi adalah 50% per bulan, maka itu adalah hyperinflasi. Contoh hyperinflasi, bulan November harga sepotong roti RM10,000. Dan bulan depan, bulan Disember, harganya melambung naik menjadi RM15,000. Dengan wang yang sama, hari ini kita bisa beli lembu. Esok cuma dapat kambing. Lusa dapat ayam. Dan pada akhirnya cuma bisa beli telur ayam. Daya beli yang menghilang dari hari ke hari. Inflasi membuktikan gagalnya sistem mata wang fiat kerana nilainya turun, tapi bukan berarti harga barang semakin mahal, meskipun itu yang sering dikatakan, itu yang sering dibahas. Apakah nilai RM100,000 ini sama 10 tahun yang dulu dan 10 tahun akan datang? Tentu saja tidak, meskipun angka yang tercetak masih sama RM10,000. Yang terjadi adalah daya beli kita menurun, kekayaan kita, harta kita dicuri, tapi sayangnya kita tidak mengerti. Deflasi pula adalah kebalikan dari inflasi. Deflasi adalah penurunan harga barangan dan services atau jasa, yang biasanya terkait dengan susutnya suplai mata wang dan kredit dalam perekonomian. Selama deflasi, daya beli meningkat dari waktu ke waktu. Di sini kita bisa lihat mata wang yang menghadapi inflasi dan hyperinflasi berbanding US dollar dari 1 Januari 2020. Ada banyak cara yang digunakan pemerintah untuk menghitung inflasi atau deflasi. Salah satu yang terkenal adalah seperti Consumer Price Index, CPI, dan GDP Deflator. Secara singkatnya, CPI dihitung dengan mengambil kira purata atau pukul rata harga beberapa barangan dan services atau jasa yang terpilih. Namun ada juga yang mengatakan Consumer Price Index, CPI yang dihasilkan pemerintah itu tidak tepat. Bahkan lebih parah lagi, ada yang mengatakan data-data tersebut dimanipulasikan. Misalnya anda bisa lihat perbezaan CPI dari John Williams Shadow Government Statistic dan CPI rasmi dari pemerintah Amerika. Kita sering mendengar pemerintah mengatakan mereka selalu berusaha untuk melawan inflasi. Tapi salah satu penyebab inflasi adalah peningkatan jumlah atau suplai mata wang dalam perekonomian. Yang sebenarnya terjadi adalah pemerintah sendiri yang menciptakan inflasi dan mereka yang mengontrol tingkat atau kecepatan inflasi. Di sini anda bisa melihat suplai mata wang US dollar yang melonjak naik sejak awal CV19. Dan di sini pula anda bisa lihat hubungan yang sangat jelas antara suplai mata wang dan tingkat inflasi di Peru pada tahun 1990. Untuk melawan inflasi,
kadar bunga mesti sudah lebih tinggi dari kadar inflasi. Tapi bebanan hutang dunia terlampau tinggi, jadi tidak mungkin kadar bunga akan naik melebihi kadar inflasi. Artinya, timbunan hutang tidak mungkin dapat dilunaskan. Dan pada akhirnya, apakah yang akan terjadi? Tentu saja hyperinflasi seperti yang pernah terjadi di Republik Weimar Jerman, Zimbabwe dan Venezuela. Secara singkat, cashless society adalah sistem transaksi secara digital dan online dengan komputer, laptop dan smartphone. Hampir semua transaksi dalam jumlah besar hari ini adalah secara digital. Bayaran dengan wang tunai hanyalah untuk hal-hal kecil seperti beli makanan, belanja di kedai dan pasar. Pemerintah seluruh dunia mendukung konsep cashless society, bahkan ada yang melarang pembayaran tunai dalam jumlah yang besar. Namun cashless society sangat merugikan ketika dalam situasi interest rate negatif kerana deposit kita di bank akan berkurang. Deposit di bank juga berkemungkinan akan digunakan untuk bail-in bank-bank yang bermasalah. Pendukung cashless society mengatakan kebaikannya adalah mencegah money laundering, kecurian, lari dari bayar cukai atau pajak dan membiayai kegiatan haram. Tambahan pula, ada beberapa mata wang kertas yang tidak diproduksikan lagi, misalnya 10,000 krona Sweden pada 1991, $1,000 Kanada pada tahun 2000, $10,000 Singapura pada 2014 dan €500 pada 2019. Sedangkan pada 2016, India mengharamkan wang kertas 500 dan 1,000 rupi. War on cash juga merupakan bahagian dari propaganda cashless society. CBDC atau Central Bank Digital Currency dalam erti yang mudah adalah mata wang fiat 100% digital, legal tender dan real time yang dikendalikan oleh bank sentral dan bukan lagi oleh bank-bank komersial seperti yang terjadi pada hari ini. Wang yang tidak bisa anda lihat, tidak bisa dipegang dan semua transaksi harus menggunakan alat elektronik, internet dan elektrik. Tentu saja di masa depan semuanya akan digantikan dengan microchip di badan. Wang yang hanya ada di alam digital atau lebih tepat lagi sistem pengawasan atau lebih tepat lagi sistem perhambaan. Dengan adanya CBDC, kuasa bank sentral menjadi semakin kuat kerana profil dan data-data kewangan kita dimiliki bank sentral. Tentu saja sistem ini akan menyebabkan daya beli semakin berkurang. Namun apa yang lebih menakutkan, apa yang lebih mengerikan adalah mata wang CBDC bisa diprogramkan mengikut kehendak dan kemahuan pemerintah dan bank sentral. Artinya misalnya sekarang anda di lockdown, jadi wang anda hanya bisa digunakan sekitar radius 10 km dari rumah. Jika anda keluar lebih jauh, wang tidak laku lagi. Anda tidak bisa sedekah ke masjid kerana sekarang transaksi wang anda dikontrol bank sentral. Wang yang laku dalam waktu tertentu dan di tempat yang tertentu saja. Anda tidak mendukung LGBT, sekarang anda terima akibatnya. Bisa jadi pembayaran cukai atau pajak, denda dan hutang akan dipotong secara automatik tanpa pengetahuan dan persetujuan anda. Dan jika kadar bunga atau interest rate menjadi negatif, maka deposit anda di bank jadi berkurang. Dan lebih sadis lagi, wang
mata wang CBDC tidak bisa dikeluarkan kerana mau keluar apa? Wangnya 100% digital. Ada satu hadis kurang lebih bunyinya, di akhir zaman demi menyelamatkan agamanya, seorang Muslim harus berhijrah ke kampung tempat turunnya hujan dengan membawa beberapa ekor kambing dan biri-biri. Begitu juga dengan kisah pemuda Al-Kahf. Menurut Syekh Imran Hussein, pemuda-pemuda tersebut sedang berhenti sejenak dalam gua dalam perjalanan mereka ke kampung melarikan diri dari pemerintah yang zalim. Begitu juga dengan hadis yang mengatakan Dajjal akan masuk ke setiap bandar dan kota. Jadi saya berpendapat tanah di kampung, di desa adalah sangat penting dan bermacam-macam hal bisa kita usahakan, misalnya seperti rumah untuk naungan dan keselamatan, tanaman, ternakan, perikanan sebagai makanan, sumber air dari sungai, tadan hujan, telaga atau sumur dan tangki penyimpanan air, rempah, herba, madu sebagai obat-obatan, sumber tenaga elektrik dari solar, air dan bisa jadi dari angin. Masyarakat mungkin memerlukan waktu beberapa bulan atau mungkin beberapa tahun sebelum kembali kepada emas, perak dan sistem barter. Jadi sangat penting untuk kita berhijrah ke kampung dan membuat persiapan yang secukupnya bagi menghadapi bencana ini. InsyaAllah kita bicara lebih lanjut tentang Muslim Village atau perkampungan akhir zaman di vlog yang lain. Riset mata wang sering terjadi dari waktu ke waktu dan contoh yang terkini adalah seperti apa yang terjadi di Zimbabwe dan Venezuela. Sedangkan riset sistem kewangan international atau global adalah seperti Bretton Woods 1944 dan petrodollar 1974. Mungkin anda pernah dengar tentang The Great Reset. The Great Reset punya hubungan dengan berbagai agensi, agenda, bank dan firma perusahaan internasional seperti UN Agenda 21, UN Agenda 2030, United Nations, PBB, Microsoft, Johnson & Johnson, JP Morgan Chase, Mastercard, Google dan banyak lagi. The Great Reset juga didukung oleh kelompok hartawan dan manusia elit seperti Bill Gates, George Soros, Prince Charles, Christine Lagarde, Presiden Bank Sentral Eropah ECB, Kristalina Georgieva, Managing Director IMF, dan Antonio Guterres iaitu Secretary General PBB. Pemanasan global warming dan perubahan iklim, climate change hanyalah propaganda sekelompok manusia elit. World Economic Forum Davos dengan agenda The Great Reset yang sebenarnya bertujuan untuk mencatu atau mengontrol penggunaan tenaga atau energi. Maka banyak sektor-sektor ekonomi menjadi semakin perlahan kerana kurangnya suplai tenaga dengan alasan arang batu atau batu bara, minyak dan gas asli dikatakan mencemari alam. Sebenarnya Great Reset hanyalah marketing gimmick atau gimmick pemasaran. Yang sebenarnya terjadi adalah perancangan direct reset oleh IMF, BIS dan bank-bank sentral. Bank sentral akan mengambil alih peranan bank komersial untuk menciptakan supply mata wang. Hampir semua aspek kehidupan secara bertahap akan menjadi digital. Zimbabwe dollar yang telah menghadapi masalah hyperinflasi telah direset 4 kali dan inilah nilai Zimbabwe dollar berbanding emas dan perak.
Dan pada 2015, Zimbabwe dollar telah dimonetize. Dimonetize artinya Zimbabwe dollar bukan lagi mata wang Liga Tender yang sah dan tidak punya nilai sama sekali. Jadi bagaimana pula dengan Venezuela? Venezuela telah reset mata wang mereka iaitu Venezuelan Bolivar sebanyak 2 kali pada 2018 dan 2021. Disebabkan hyperinflasi dan untuk memudahkan accounting, pemerintah Venezuela telah menghapuskan 5-0 pada 2018 dan 6-0 pada 2021. Inilah yang terjadi pada harga emas dan perak setelah reset kali kedua. Harga emas dan perak melambung tinggi dan 6-0 dihapuskan untuk tujuan accounting. Bapa, Ibu, tuan-tuan dan puan-puan, apakah anda sedar atau tidak? Anda suka atau tidak? Anda setuju atau tidak? Dunia sedang dalam proses pertukaran ke sistem kewangan 100% digital iaitu Central Bank Digital Currency, CBDC, yang akan menyebabkan berbagai masalah, bencana dan kehancuran ekonomi. Pada akhirnya akan terjadi perang akhir zaman iaitu Malhamah Al-Kubra atau Armageddon atau perang nuklear World War III. Apakah akan terjadi inflasi atau deflasi dalam perekonomian? Saya berpendapat barang yang kita perlukan, yang sering kita beli akan mengalami inflasi, naik harga. Sedangkan barang yang tidak kita perlukan, jarang kita beli, akan mengalami deflasi, turun harganya. Sistem kewangan petrodolar yang didasarkan pada minyak sebenarnya telah lama mati sejak dari krisis kewangan global 2008. Reset sistem kewangan dari standard petrodolar kepada CBDC bukanlah jalan penyelesaian. Bukanlah jalan keluar dari masalah yang dihadapi dunia sekarang. Kerana mustahil, tidak mungkin timbunan hutang dan riba bisa diselesaikan dengan timbunan hutang dan riba yang lain. Sekarang waktunya untuk kita mempersiapkan diri dengan emas, perak, hijrah keluar dari kota dan mempelajari ilmu-ilmu prepping, misalnya seperti cara menyimpan makanan, berkebun, menangkap ikan, komunikasi dengan radio dan lain-lain. Wang dalam Islam adalah emas, perak dan bahan makanan mentah yang banyak beredar di pasaran, yang tahan lama, tidak cepat rusak dan nilainya diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sistem barter juga akan kembali digunakan. Jadi kebolehan tertentu seperti berkebun, tangkap ikan, menjahit baju, pertukangan dan lain-lain akan menjadi sangat penting di akhir zaman. Wang kertas tunai yang kita keluarkan dari ATM bisa menjadi benteng pertahanan terawal jika terjadinya krisis ekonomi dan reset mata wang. Tapi lambat laun inflasi dan hyperinflasi akan membuatkannya hilang nilai. Lunaskan segera semua hutang dan riba pinjaman loan bank anda. Jangan berperang dengan Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya. Dan yang terakhir, CV19 tidak ada. CV19 tidak ada. CV19 tidak pernah dibuktikan wujud oleh siapapun. Sebenarnya CV19 adalah manipulasi data dan manipulasi fikiran. Yang sebenarnya terjadi adalah bank-bank sentral, IMF dan BIS berusaha untuk menghancurkan ekonomi dunia, mengurangi 500 juta pekerjaan seluruh dunia dan meluncurkan mata wang baru iaitu CBDC dengan agenda Direct Reset yang menyamar sebagai The Great Reset. Direct Reset dimulai pada 22 Ogos 2019
22 Ogos 2019, iaitu beberapa bulan sebelum terjadinya CV-19. Saya kira sampai sini dulu vlog kali ini. Mohon maaf atas segala kekurangan. Bisa jadi ada pendapat saya yang anda tidak suka atau anda tidak setuju. Terima kasih kerana menonton dan semoga bermanfaat. InsyaAllah panjang umur, murah rezeki, ketemu lagi di vlog yang lain. Wallahu a'lam. Assalamualaikum.